nih. Ka in ropui a um chung tieng ram mawia khin, angelhaiin an mi nghak van kawtkhar mawia khin. Tuoi hi ka in a ni naw, kan zinna chau a nih. Lalpa nang naw ruol ṭha dang ka nei naw. Van ka in ni naw sien la, kei ieng chang ka ta. Angelhaiin an mi nghak van kawtkhar mawia khin. Tuoi hi ka in a ni naw, kan zinna chau a nih. Thlirin an mi nghak zing a hi ka hriet chieng si. Isu'n a mi ngaidam, chatuon in tieng ka pan. A mi ṭhuoi ding ka hriet chauin hrat naw lang. Tuoi hi ka in a ni naw, kan zinna chau a nih. Lalpa nang naw ruol ṭha dang ka nei naw. Van ka in ni naw sien la, kei ieng chang ka ta. Angelhaiin an mi nghak van kawtkhar mawia khin. Tuoi hi ka in a ni naw, kan zinna chau a nih. Chu nu ka hmangai khan, chu ram ropuia chun, a hraia mi lo nghak, a mi lawm kar nghak la. Aiin an mi nghak zing van kawtkhar mawia chun. Tuoi hi ka in a ni naw, kan zinna chau a nih. Lalpa nang naw ruol ṭha dang ka nei naw. Van ka in ni naw sien la, kei ieng chang ka ta. Angelhaiin an mi nghak van kawtkhar mawia khin. Tuoi hi ka in a ni naw, kan zinna chau a nih. Chu ram ropuia chun chawl kumkhuo tang ka tih. Pathien thu tiemna le ngaithlakna lo nei ei tih. Thupuongsuok bung 7 chang 16 le 17-na thu hi tiem ka nuom a, hei tiem ka tih. An phing ṭam ta naw ni a, dangchar ta bawk naw ni hai. Nisain em naw ni a, lum hrim hrim khawmin sukrinum ta bawk naw ni. Beramte lalṭhungpha laia um chu an vengtu ning a ta, hringna tuikhurhai ṭhuoi a tih. Chun Pathienin an mita inthawkin mitthli po po hru fai tang a tih, a ta. Lalpan ei chan senga tharin mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, vawituk huna hin keini mihriemin relbawl dan le kan ngaituona pel tienga i remruotna suklangin hi Pu Siemlien khawm nangmani kuom tieng i lo ṭhuoi a. Chu zara chun hi mipui lainatu mi tam tak fe khawmin hun kan ei hmang a. Lalpa, hi kohranin program a siemhai khawm kan ei hmang ṭan mek ding a ni a. Hi hun sunga nangma inpakna hla le i thucha kan ngaithlak dinghai po po khawm lusun sungkuohai ta dinga mal mi sawm pek ding chein kong ngen che a. Hi program kan ṭan, a bul kan ṭan a inthawka tawp chen i kut hrata mi ṭhuoi a, i mi hmangpui, i mi umpuina le Lalpa Isu hmingin ka hni che. Amen. Ei ṭanna hla. Hang thlir inla van khawpui hi ti hla kha ei sakin, chuongchun ei program hma tieng ei fe pei ding ning a tih. Ṭhe nawna ram chuan lang. Ei inṭhe ni a hung tlung hin. Ṭhe nawna ram ka ngai. chu. Aw ka ngai ngei, inṭhe lova ei leng nghil nghilna ding hmun chu. Iengtik am hang tlung ve ngei ta, ṭhe nawna khawpui chu. Rinum tura inṭhe hin iengtik am inkhawm naw ngei ta. Hnuoi rinum ram ei khel pha le lawm inlan khawm ei tih. Ka ngai che, ṭhe nawna khawpui, khawvela ei lo inṭhe hin. Lungkham vangna hrim a um naw, khawvel rinum a hin. Ei inṭhe a, ei ṭap laiin van in ropui ka hang thlir a. Inṭhe a um naw ka hrietin, tlung kar nghak hlan kan rum. Angel thienghlim le ngai umhai, lungsietin mi hung umpui ro. Hnuoi rinumin a mi ṭhe hin ka ngai tawp thei naw cheu. Kohran hun Upa Lalneisang, Local Chairman, hun ei pek ding a nih a. Aman hun a hmang zo chara ko nawk ngai lovin, nuhmei pawlhai hun an hung lak zung nghal ding ning a tih. Tuhin Upa Lalneisang, Local Chairman, hun ei pek a nih. Kohrana ṭangkai takin a inkhawm hai khawm dam chun taima takin a na, a hun hun taka khawm, hun tak khawm. Tuta Christmas hma Pathienni kha a ni a. Khawm ṭin kan hun tlawn tunga lama kan ei ho hlim a. Zana ruok hin chu harsa ka ti ta a. Suna hin chu kan khawm thei a ta. Inkhawm khawm hi a dam chun pel lo a ni a. Mi angin ṭawng tamin hril tieng panga thaw thei rak naw sien la khawm taksa hin a suklang sa bek bekin ka hriet a. A hla met la zuk hril lang hi keini an inkhawm hi ICI in tum kan suok a, khana kan um ṭan tir bik inkhawm la nei lo laia an inkhawm hi a phal taka kohranhai lo inṭan a, lo lengkhawmna ina an ni hin an lo pek suok a ni a. Chuongchun kohrana hin an ṭangkai bek bek el a, vawisun hin Saikot North ICI kohran hin kan inpam a, kan inro tak zet a. Mi angin ṭawngkamin thuhrilin ṭawng nawk nawk naw sien la khawm a chang zie le a thilthawhai hin a suklang a. Tuta December thla tawp, thla bul tienga kohran hnatlang sinhai khawm khan thei ang angin a la hun lang a. Hrat ta naw lang khawm a hmuna a lo up tuak a lo um khawmin a ṭha a nih a ti a. Chuongchun a thei ang tawk hin sin tieng panga hin fel takin kohran ta ding hin Pathien rama hin a thaw thei tawk hi a thaw a nih ti chu a chanchin ka hril ni sien la. Chun hi kohranin hi ang thina tuokhai inralna kan nei hlak a. Chu inralna chu tuhin hei peng ka ta. Chu chun ka hun ka hmang zo ding nel raw se, in neitu tienga inthawkin a mi dawng pek theitu ding hung hai sien la. Le ka hun ka hmang zo nih. Keini ICI Saikot North nuhmei pawlhai vawisun hin ei ṭhe ta Pu Siemlien a hnuoi silfen hlip thla a van kona donga ropuina rama a mei kaisan hi khawsawt um kan tiin kan inro tak zet a. Ama hi tuta ei ngaithlak ang khan hrilna kawnga hril naw sien khawm nuhmei pawlhai ta ding chun kan van poimaw tak el a ti ka kan ngai a. Ama hi hotel hai indina kan hei um khan building kan bawl ṭan ding khawm khan a bula inthawka a tawp chena ṭhahnem ngai taka mani ta anga ngaia mi lo kei ṭhuoiin sin tieng panga nuhmeihai ta dingin nasa takin a hunhai a lo hmang a. A chunga khawm hin nasa takin kan lawm a, kan la thlakhlak em em a, vawisun khawm hin mi lei dampuiin keini lai la hei um ve sien ti chu kan hei nuom em em a, amiruokchu Pathien rorelna a chunga tlungin vawisun hin van tieng a mi lo inlawipui a, kan la thlakhlakin kan khuo khawm a sawt em em a, vawisun ni hin thaw thei iengkhawm a chunga hin kan nei naw a. A nuhmei, a nau, a tu le tehai hi kan tuorpui tak zetin kan la thlakhlakpui a nih ti le ama hi kan hrietin kan ngai em em a nih ti suklangnain thilpek chite nuhmei pawl, nuhmei department-a inthawkin hei thaw kan nuom a, chu chu kan chairperson Pi Lalsiemmawiin hung chawi sien la, inhlanna hi neitu tieng nei sien la, kan hun chu kan hmang zo ning a tih. Field Veng Vengbuk ei ko ding a nih a. Chu zoa lo inring dingin ṭhangpuitu pawlhai kha ei lo inhriettir lawk a nih. Tuhin Field Veng Vengbuk hun hmang dingin ei ko ni raw se. Vawisun khawtlang le Vengbuk ta dinga sin kan thawpui Siemlien kan committee chanpui a ni bawk a. Vawisun ni hin hieng ang ama chunga thina lo hei tlungna le inzawm hin keini Field Veng chun kan tuor tak zet a. Chu el khela committee hai hin kan tuor hle a nih ti. Vawisun nia hmangaitu raltu hung pu khawmtuhai po po in mi hrietpui dingin chu lai thu chu ka hei hril nuom a. Chun Field Venga thina tuok kan lo um a ni chun inral bela inral dinga ti committee-in resolution a siem. Chuong dungzui chun vawisun ni hin belin kan hei ral ding a nih a. Chu ralna bel chu unaupa Sangluoiin hung chawi sien la. Chu bel kan ralna chu hi inhlanna kan hei nei zo a, hun kan hei hmang zo ding a nih ti chu ka hei hril nghal ni sien la. Ṭhangpuitu pawl hun pe ngei ta chu zoa ko nawk ngai lovin a party haiin hun an hung hmang zawm nghal ding ning a tih. Tuhin ṭhangpuitu pawl hei ko a nih. Vawisuna hi lai hmuna kan hnena tlawm tak hun min kengtu, hmasan chairman ko lawmthu ka hril ni sien la. Chun ṭhangpuitu pawl ei ti hi Pathien rama rawngbawla inngai, suok ve kan inngai a. 2000 kum khan kan inṭan a. Party mi member 29 kan ni a. Nuhmei khawm an ṭhang a, pasal khawm. Hmeithai le rimsihai ṭhangpui ngai taphawt a. Kan fe hnam bik um lo, kohran bik um lo. Chuongchun Pathien rawngbawl kan lo bawl ve ka. Vawisun nia ei ṭhe ta. Kan dite mi ṭhahnemngai tak Pu Sienlieni. Christmas tawna hlawm khan hmeithaiin kan bawl a. A lo inthawk ṭawk ṭawk a. Sienlieni ei hrat ta naw ve le maw, thil kilna ka mei vawk suk thei ta nun ka ta an ngei pukin. Ana ka ṭul tlat sia ta. Khang khan Pathien rama rawng kan lo bawl a. Ka hung thu chapo thu ni lovin. In 20 chuong kan bawl ta. Hnam bik um lo, kohran bik khawm um lo. Hi laia member hai chu a kohran thu a chu kohran paruk kan inzawm khawm a nih. Chuong te chun Pathien hratna ringin rawng kan lo bawl a. Hi kan member pui vawisun a lo fe ta hi. Kan inro em em a. Ma tieng pek awm ta fai taka thaw a la nung zing lai. Lalpa rimruot a chunga hung tlung a. Chuong chun party kan lo indin ve a. Chun, ei thil sei met ka ti lo ngai thei ni la. Hi party a lo sawt ta bawk a. A ṭhen chu kum 80, ṭhen 90, 90 chuong dam. Kan ni ta, kan hrat ta naw bek bek a. Ka lungril tak chun kei hi a hotu an mi se ve bawk a. Lalpan ṭul ti chun mi hrat hai hung ti le la ti ka ta. In chung ei lawn khawm thei ta lo, tam tak, a tam lem kan um a. Chu lai chun Pathien rama lungril le ti tak zeta ṭhangna nuom ei um an chun. Chu rawngbawlna chu kawt chu a la hung zing an ti mipui lai kai po a. Chun vawisun hin kan thei ang tawk tawk ṭhangpuina tlawmte inhlan chu kan nei nuom a. In sing te ang mai kan la pek thei nuom le, dang pek sien la. A party hai hun ei pek nghal a nih. Kan party pa Sienlieni kan ngai em em a, ni sien thaw thei kan nei naw. Kan thaw thei hnung tak ko nen kum kan ta. Chu kan ngai ve nen ke na ni ro. Puhai ei ko ding a nih a. Chu zoa chun inneitu tienghai ei ko ding a nih. Tuhin puhai hun ei pek nghal a nih. Vawisun hi vawi ni lai ka hei ngir ta, thil ve ngai aw khan ka hei ngir a. Vawituk hi keini puhai laia upa tak Rengkaia Pu Pawlsang, Upa Pawlsang a um a. Ama ngir dinga ka lungrilin ka hei tum zawn deu a na. Amiruokchu damnawna leiin vawisun ni hin a hung thei naw leiin, keiin pu aiawin hun ka hei lak nawk ding a nih a. Vawisun nia puhai hi Faihriem, Laibung, Khawlhring, Biete, Hrangkhawl, chuhai chu keini puhai vawisuna Siemliena puhai kan ni ti chu hmasan ka hei hril hmasa ni sien la. Chun ka pahai u reng hi pasal pasari, nuhmei paruk, an rengin 13. Chu u reng laia naupang tak ka ni Thangzing, a naupa upa tak Siemlien hi a ni ti chu ka hei hril hmasa ni sien la. Chun vawisun nia kan tupa Siemlien hmangaia rala hungtuhai po po hi puhai aiawin in chunga Pathien hmingin lawmthu ka hei hril hmasa ni sien la. Chun kan tupa hi thi dingin khawvela a hung pieng a. Hring dingin vawisun ni hin a thi ni ti hi keini puhai lungrila chun chu chu a len hle a nih. Chun vawisun nia kan tupa Siemlien hi, anni hi u reng pasal pathum, nuhmei pathum, an rengin paruk an na. Pasal pakhat chu naupang laiin a thi a, chu chu anni u reng, kan puhai u reng chanchin ka hei hril a nih. Chun anni hi puhai ngaina thiem em em el, puhai ngaihlu thiem em em mi an ni ti hi vawisun nia hmangaitu raltuhai hriet ding hin kei a pu hin ka hei hril nuom a. Vawisun ni hin hieng ang ni le hun hi la tlung naw inla, tuok naw inla ti chu kan lungril le kan nuom dan chu a nih a. Amiruokchu ei chunga thuneitu le roreltu Pathienin a rorel dan, a rorelna chu ama chunga hung tlung hi keini puhai chun lawm takin kan pawm a ni ti hi in mi hrietpui dingin ka hei hril sa nuom bawk a. Chun vawisun ni hin puhaiin a chunga khawvela a taksa chunga iengkhawm thaw thei kan nei ta nawh. Kan tupa Siemlien hi kan ngainain kan hmangai hle ni ti puhaiin suklangna dingin belin hei ral kan hei nuom a. Chu kan ralna ding bel chu chawitu dinga inbuotsai le ruothai khan hung chawi hai sien la. Chu chu inhlanna nei kan ta. Chu inhlanna kan nei zo chun keini puhaiin kan program kan zo ning a ta. Chu khela keini insungin kan nupain kan tupa Siemliena chunga hin thangsupuonin keini sung bingin tuomna kan la hei nei ding a ni ti chu ka hei hril hmasa ni raw se. Khan kan program puhaiin kan zo. Ni nei tu sin hun ei pek ding a nih a. Hun hmang ding chun. Le, vawisun ni hma, ni ngai lo ei nia. Iemani bawng rem rum in ei hung hril ding a na. A ngaidan mi lo thlir pek hmasa ding ka hung ngen hmasa cheu a. Le, vawisun ka pa van kai nia hung sunpui dinga hung hnai po po in renga chunga lawmthu ka zuk hril hmasa ni sien. Chun hi vawisun lem chei khuo sunga program chi hni a um sa nia. Saikot naw taisai lem chu program lo um sa. Hienga ka pa zuk um elna program mawi khai dan hung siem pek leiin Saikot North ICI Local Committee chunga a hmasan lawmthu ka zuk hril ni sien la. Ka pa hi an unau chanchin kha chu a pu kha, ama puhai khan hung hril ta tho kha ring a lei ta. A nat dan hi ni 19 Zan tieng dar 3 a chanve le dar 4 inkar lai khan kan compound lai hin nisa awiin a um a. Ka lun hai de ta, veranda hi lai kan ṭhungna lai hin chair kan sie a. Chutak chun hung kai ṭhung a. Damdawi ka fak nuom a ta, chuta damdawi kan pek tum chu fa ta loin a hung buoi si ta pei a. Zan dar 5 vel niin ka hriet, inkhawm fe dingin ka nauhai lem chun insiem ta. Pu Lalhmingsanga motor ka zu ko kai a. Chutaka chun Bieklien Nursing Home-a chun kan tlan lutpui a. A stroke a ni ti kan hriet a. Chun hung kir nawkin ina zana hai enkawlin a zinga chun Bieklien-a bawk chun tlan lut nawkin kan va rawn nawk a. District Hospital an mi refer a. Chutaka chun Doctor Biakdiki-in a mi lo enkawl a. Ama chunga hung lawmthu ka zuk hril ni sien la. Khanga mi lo enkawlin CT scan hai dam lakin a um a. Chuonga kan lak chun vawi hni a lo stroke an ta, a lo ti a doctor chun. Dit tawka inenkawlin damdawiin a hai umin khan kan hung um a. Ni 27-a damdawiin hung suoksanin hi lai kan in luma kan hung lut nawk a. Unau inrawn khawmin kan pahai dam inrawnin Imphal-a doctor specialist vawi khat na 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 chu zuk hmupui tiu tiin ambulance-in kan tlan thla. Chutaka Doctor Suraj an ta, stroke tieng panga specialist an ta kan zu pan a. Ama khawm chun lo enkawl dan a hriet bik rak naw ning a ta, Doctor Biakdiki hai le lo han rawn pei inla, iemani lo chau pal a ni khawm a na mi tia. MR hai leiin kan hung tung nawk a. Chuonga um tung chun zan khat iengkhawm ama chang thei ta naw ni le han a pipe hai thleng tumin kan buoipui a. Chutaka chun kan zuk buoipuina chun thisen dam hung suokin kan zuk buoipui kha thaw ngam ta loin district-a kan tlan kai nawk a. Ni 4 khan. Chuta tlan kai chun a zan la lan RIMS-a an mi refer nawk a. RIMS-a chun zan khat kan zu um a, a zinga kan hung suok tung nawk a. Chuonga inenkawl a, dam tieng beiseia kan um lai zingin vawituk dar 3 vel khan a awmin a hung hnaw a. Inthuk harsa ti em em a, i hlim tak kan ti a. Chuonga kan um lai chun ka pate chu khawlai lem hung a, oxygen a lo va zawng a. Vengtanga mi va la pheiin, chuong chun oxygen hai le inbukin kan zuk enkawl a. Dar 6 le dar 7 inkar a na, a hun tak ka lo inchik ta naw a. Khalai huna khan hadam deuin a mi fesan an ti chu mipui hriet dingin ka zuk hril a. Chu laia ka hril nuom pakhat, HYA Tuiṭhaphai Joint Headquarter le Imphal Joint Headquarter hai phal taka an motor hai ka sawl ka kham khawm ti lova an mi hmangtirna chu han lawmthu ka zuk hril a. Chun iengtik lai khawmin ka pa Jackson ngai ni sien la kan ko a, mi hung enkawl pek hlaktu nunghak Esther chunga khawm han lawmthu ka zuk hril ni sien la. Chun hi ka pa mi sunpui dinga ka pa damnaw ṭana inthoka kut chawi neia mi hung kantuhai dam, hmela mi hung kana ṭawngṭaina haia ama damna dinga ṭawngṭaina mi hung nei pektuhai kha kan theinghil naw cheu a ni ti kha ka zuk hril a. An chunghai khawm lawmthu ka zuk hril sa bawk ni sien la. Chun nakie ta ṭhangpuite pawl an tihai kha ka pa hnung chu ka zui zo naw ding a. Amiruokchu iemani khanga sin in nei a ni khawmin mi hung theinghil ngai naw unla, ka thei tawkin ka than ka lo thaw naw khawmin iemani sun thingpui man ding dam, annawleh a ṭul dan dana inṭhangpui dingin kan pei ve zing a ni ti kha kan sungkuo aiawin ka zuk hril lang bawk ni sien la. Chun veng bawk ni sien, khanghai neu neu kha chu hril vawng seng naw ngei ta. Vawisun ka pa mi sunpui dinga hung khawmtuhai po po in reng chunga Pathien hmingin lawmthu ka zuk hril ni raw se. Chu po chu ka hril thei thawm ni raw se, ka lawm e. Pathien thu thlamuongna thuchah ngaithlakna ei nei ding an ta a. Chu hun hmang ding Reverend Robert Vanlallien, bialtu pastor, Pathien malsawmna changa hun hmang dingin ei ko nghal a nih. Le hi vawisun Vawituk khan Ngurte a inthokin chanchin ngaithlak inhawi naw tak el le inlau um tak el ei hang hriet nawk chu a nih a. Pawi ei ti thei em em a, lungril a sukna hlak a, mihriem na taka khawm beidongnain a mi tlak buk rum rumin ka hriet a. Hi vawisuna ei ṭhe mek le chungtienga mi lo inlawisan Pa Siemlien hi kei a ta ding khawmin mi ngainat um tak a nih ti hi ka hril hmasa nuom a. Mihriem inko dan pangngaia chu nuhmei nei ta le, nau nei ta hai le, mi puitling ni ta hai hi chu Pu ei ti hlak a na, Pu Siemlien ti ding ni awm a nih a, mi tam tak chun Pu Siemlien khawm an hung ti a. Kei a bikin kei a ta ding hin chu Pu Siemlien hei ti khawm hi phal umin ka hriet naw a. Pa Siemlien hei ti naw ngam hi niin ka ngai naw a. Chuleiin chun inko dan pangngai anga ko lova pa ka hei ti khawmin in mi lo hei hriet thiem ka nuom a. Ama hei ngaithlak tak ang khan ṭhenum veng khata um inhnai tak le inngaina em em el kan ni bakah ka pa ruol ṭha, ka pa party laia mi, ama khawm mi ngaina em em el tu a ni lei hin, pa anga ka lo en rawp a ni lei hin, Pa Siemlien ka hei ti bik deu tak a nih. Ama hi a mizie mi tam takin ei hriet a, ṭawng tam naw em em el le ruol laia ruol inring taka titi set bawr bawr mi a ni naw a. Pa ṭawng tlawm em em el, mi pawi hril inlau ngawi ngawi le tu pawi khawm hril ngai naw ni ti ding khawpa pa ṭawng tlawm le pa zaidam a ni a. Biek an hawi em em a, a pawl an hawi a, a kuoma um khawm a hadam thlak em em a nih. Hi Saikot Tuiṭhaphai lai hin kum iemani zat, kum 20 neka tam ka lo um naw ve ta kha a ni a. Ka ngainat em em leiin inkhawmpui changa Saikot ka hung sir chang hin chu ama hi lo thei lova ka hang hmu ve hlak le ka hang chibai ve ngei ngei hlak a ni a. Vawisun hin chungtieng ropuina ram pana a mi lo maksanna hi a thil tuor ngaituo chun lawm a um em em lai zingin ngai a um a, thlak hla a um em em a nih ti hi hei hril lo thei lova ka hei ngai a. Chun kohran ṭhuoituhai khawmin le ṭhangpuitu pawl la a ruolhai khawmin an hung hrilna a inthawk khan a chanchin inza um tak el, Pathienin mi a ngaisakhai le a hriet fuk lawp lawphai Krista lungril puta ama khawmin meithai le sawmdawl ngaihai sawmdawlna kunga a hratna le a theina, a taksahai lo inhlanin mihai beidongna le lungzingna thlamuongtu dinga Pathienin hi pawl hmanga a lo hmangnahai dam kha inza a um em em a, khawtlang hin ei chan ropui hle niin kei khawmin ka hei ngai bawk a nih. Chuleiin chun vawisuna hi laia ama sunpuituhai le ral dinga hungtuhai po po khawmin a tlawmngaina, an pekna, Lalpa Pathien le a ram ta dinga ṭhahnem ngainahai hi entawn tlak a ni ti hi ei hriet dingin ka la hei hril hmasa nuom a nih. Hun iemani chena inthok khan tulai hin ka lungrila in kuta bawl lo ti hi a hung inlang vet a. Chuleiin chun vawisun hin in kuta bawl lo Pathien thuin a mi hril pek thupuia hmangin Pathien thu ngaituo tlang inla ka hei nuom a. Pathien thu tak ei innghatna dingin Korinth khuoa mihai kuoma tirko Paula lekhathawn pahnina bung 5 chang 1-na thu hi tiemin ei ngaithlak ding a nih. Pathien thu thienghlim tiemin ngaithla ngei ei tih. Ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm, vana in kuta bawl lo kumkhuoa um zing ding Pathien kuoma in nghet chu ei nei ti ei hriet si a. Lalpan a thu tak mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina la hei nei ei tih. Lalpa kan Pathien, Pathien chungnung tak ropui le inzaum, i ropuina le i chungnungna le i rorelna, i lalna, i thuneinahai po po hi danglam ngai lo, chatuona inthoka chatuon chena um zing ding Pathien i ni ti hi vawisun ni khawm hin hi khawtlanga hin i mi hei suklang pek nawk ta a. Kan inpam em em kan unaupa Pa Siemlien chu i kuom tieng ṭhuoiin a hei um ta a. Hi chungchanga hin tu khawm i mi rawn naw a, nangin hun le ṭha i ti ang takin i thuneina le i inlalna suklangin i kuom tieng a hringna a thlarau chu laka umin ropuina rama i lo inkaitir ta ni ti kan hriet a. Chuleiin chun hi thil lei hin Lalpa, keini mihriemhai hi kan tlawm rong rong a, nang ruok chu i ropui zuol deu deu a ni ti kan hriet chieng a nih. Chuleiin chun Lalpa, nangin hi laia lusuntuhai kuoma hin i thu kan ta dinga i ni mi buotsai pek ropui taka fe a ni ti kan hriet chieng a. Keini khawm ieng tik amani chu hmuna chun kan la fe nawk ding a ni ti thu kan ngaithlak le kan hril ding hin thlamuongna thuchah ropui takin Thlarauvin thu hril nawn la, lusun sungkuo po po le hi laia khawtlanga suntu hung khawmhai po po kuoma hin i lunginsietna thilthawtheina ropui takin kan kuoma thu hril rawh tiin i zangaina kan ngen a nih. Ropuina le chawimawina kan inkhumtir che, Sandamtu ropui Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Pathien thu ei hang tiem a khan, ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm, vana in kuta bawl lo kumkhuoa um zing ding Pathien kuoma in nghet chu ti ei nei chu ti ei hriet si a, a lo ti a nih. Hi in hi a danglam em em a, ropuina tam tak a nei a nih. Mihriemhai umna ding le chengna dingin in ei nei a, ei ngai poimaw em em a. Ei tha le zung, ei hratna po po, ei varna po pohai sengin nisa lum taluo dam, boruok dei dama inthoka inhawi taka, hadam taka ei um theina ding le ei chawl hadam theina dingin, ei taksa sin inrimnahai a inthok dama ei chawl hadam theina dingin, imu inhnik taka ei um theina ding damin in ei bawl a, ei ngaituona nasa tak ei seng a, in ṭha nei naw pal ka ti ti, Inlauin thei tawpin thlan saphul kaiin ni tinin ṭhang lain chawl hman reng reng lovin ei nun ei lo hmang zo hlak a nih. Khawvela hin in ropui tak tak el a um a. Vawisuna hi lai thu hril dinga ka hung inbuotsai, vawituka kan buotsai lai chun Taj Mahal India rama in ropui tak el, thlan ropui tak el Shah Jahan-in a nuhmei Mumtaz-a thlan dinga a bawl khu khawvelin thil ropui pasari an hrilhai laia pakhata ṭhang ve phak a nih a. Kei khawmin ka la hmu naw a, a lim a thlalak tam tak ei hmu ta a, mi tam takin a hmu naw mang ei um ka ring naw, mi puitlinghai chun hmu ka lo tum ve hlak a, remchangna hun ka la nei naw a, vawisun ni chen hin la hmu loin ka um a. Ei umna khawvel khawm hi a Taj Mahal chau khawm ni lo, in ropui le ṭha tak taka ei ngai khawpuia ei hmu tam takhai hi iengtik amani chu la tlu sing a ta, umna tlak lovin a la um ding a nih. An nghatna khawvel tak ngiel khawm hi a lienin a ropui em em a, suisuok ruol, hmu phak ruol ni naw sien la khawm, iengtik amani chu sukboralin a la um ding a nih. Nang le kei ta dinga Lalpa Isu Kristan hmun a mi buotsai pek le in a mi bawl pek ruok hi chu in ropui tak el a ni satlie naw a, danglam tak el a ni satlie naw a, a ropuina le a ṭhatna hi lai hin point pathumin a mi hei hril pek a nih. Ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm, vana in kuta bawl lo a ti a. Chu chu mihriemin a ni siem ni lo, Pathien iengkim siemtu chatuon Pa, chatuon mi danglam ve ngai lovin, nang le kei le ama ringtu taphawthai umna dinga a siem in chu a ni leiin, chu in chu kumkhuoa um zing ding, Pathien kuoma in nghet a ti nih. Pathien thu chun kuta bawl lo a nina khawm hi ieng anga bawl am ding a ta ti hi suisuok ding ni inla tu khawm i sui phak lo a ni nghal ta a. Chu chau khawm chu ni loin kumkhuoa um zing ding, chawi ngai ta lo ding, in thar bawl ngai nawk ta lo ding. Vawisuna einihaiin in ei bawl phak chin lem hi chu kum 30, kum 40 vel bak hi a dai nawh. Thing in a bang zut ei hang ti lem hi chu hun sawt naw te hlu tlak lovin a um nghal el a nih. Cement ṭha tawk tak, concrete ṭha tawk taka a ni bawlhai khawm hi kum 100 bak a dai nawh. Ei Lalpa Pathienin in a mi bawl pek, ei chengna dinga mi buotsai pek, Pa Siemliena ta dinga in a lo bawl pek ruok hi chu kuta bawl ni lo, kumkhuoa um zing ding, Pathien kuoma in nghet chu a ni nih. Chu chu ei Lalpa Isu Kristan a inchuktirhai kuoma khan, in ta dingin hmun siemin ka hang fe ding a nih. Chun in ta dinga hmun ka hang siem chun hung kir nawk ka ta, ka kuoma lang ka ti cheu, a tihai ei ni leiin, iengtik amani vawisuna hi laia Pa Siemlien suntuhai po po le a nuhmei a nauhai le kohran fe khawmhai khawm hi ei ta dinga Lalpa Isu Kristan in a mi bawl pek, ei ta dinga hmun a mi buotsai pek a chun a mi la ṭhuoi ding a nih ti hi ei hriet, ei hei nuom a nih. Chun ei Lalpa Isu Kristan ei ta dinga van kawt a mi hawng pek dan le a mi lo lutpui dan le ei ta dinga mi lo buotsai pek Hebrai ziektun a hrilna hi ṭha le ropui hi ka ti em em. Hebrai bung 9-na khan thiempu lal tak Isu Krista chu thiempu lal tak a ni zie thu a hril a. Chu thiempu lal tak Isu Krista chu hnuoia thiempuhai ang a ni naw ti mi hril te tein, chu zoa hnuoia thiempuhai chun thisen, anni thisen ni lo chawiin, hmun inthieng taka chun an lut hlak thu Hebrai ziektu chun ei hril a. Chu zoa ei thiempu lal tak, ei ta dinga hmun mi buotsai pektu le in mi bawl pektu, Isu Kristan ei ta dinga vanram ropui taka mi lutpui dan a hei hril nawk a. Chutaka chun kel le beramhai thisen, mani thisen naw chawiin thiempu lal tak chu a lut hlak a. Ei thiempu lal tak Isu Krista ruok chu ama thisen ngei chawiin hmun inthienga chun a mi lutpui a nih ti a hril a. Chu a mi lutpuina chun, Jerusalema temple-a puonzar a chung tienga inthoka hnuoi tieng chen hung inthler suok chanchin dam a hril a. Chu Isu Krista thisen hmang chun nang le kei hi kuta bawl ni lo, vanram ropui tak, in ropui tak chu Lalpa Isu Krista chun ama thisen ngei hmangin nang le kei hi a mi lo lutpui a nih ti hi a mi hril a nih. A thlamuongthlak em em el. Chuleiin chun nang le kei hi Lalpa Isu Kristan a thisena a mi lutpuihai an nih. Hieng hin Pathien thu hmun dangahai chun a mi hril a nih. Ei reng hin beram angin ei invak hmang a, mani lampui senga ei pet a. Lalpa chun ei renga khawlona chu an nghat ta a, a ti angin Lalpa Isu Krista chun Pa Pathienin a thuneina le a hratna hmangin Isu Krista chun a mi lo inumtir ta a. Chu Isu Krista chu ei nina lo ni ta a. Ei nina pumhlum Isu Krista chu ei ta dinga hmun a mi siem pek a chun a mi lo hang lutpui ta a nih. Chuleiin Pathien thu bawkin eini chu van mihai ei ni a mi ti pek a nih. Chuleiin chun ei hringna le ei nun innghatna hi an thukin a ropui em em. Kolosa bung 3 khawmin, in thi ta a, in hringna chu Pathiena chun Krista Isua chun thupin a um a nih, a mi lo ti a nih. Vawisuna ei inthla mek hi hnuoi tiengin ngai em emin, beidawng em emin, lungzing em emin, tisa dana chun ei inthla a, vana ruok chun ropui taka chawimawina a um ve nawk thung ding a na. Nitin tlung thar an lo tuok a, an lawm nitin a zuol pei a ti angin, Krista intlansa Lalpa Isun an ta dinga hmun a mi buotsai pek a chun lawm lutna, lawmna ropui tak celebration an lo nei lem a nih ti hi ei hriet dingin ei dit em em a nih. Chuleiin hi thil hi a hmu chiengtuhai chun, an lo hmu chieng leiin tirko Paula khawmin bung 4 chang 17, bung 5 chang 1 chung tieng kha ei hang tiem chun, kan rinum nep tak hi mit khap kar chauha um ding hin, ropuina nasa tak kumkhuoa um dingin a mi siem pek nasa deu deu a nih ti a nih. Chuleiin chun tirko Paula khawmin hi thil hi thlarauin ringnain a lo hmu a, chu hmun chu iengtik amani ka la chang ve ding a nih ti a hriet a. Chuleiin chun khawvela Lalpa Isu Krista rawngbawla chanchin ṭha a hrilna leia a rinumna tam tak Korin khuoa mihai kuoma ve ka ziek, an zawt tam tak elhai chu inzawt seng lo, Krista hming leia tuornahai po po chu chatuon chatuona ropuina a chang ding le chun a hei khaikhin a, hi mit khap kar chau hi niin a zuk tek hi, a zuk hril khi a nih. Chuleiin chun vawisunin unauhai, eini khawm hi laia suntuhai ta ding hin, ei ta dinga Lalpan hmun a mi buotsai pek le ei ta dinga hamṭhatna le malsawmna ropuina mi buotsai pek hi thlarauin ei hmu chieng a, ei ngaituo a ni chun, hi khawvela ei inrumna le ei lungngaina hi tawi te anga hril thei dingin tirko Paula angin ei ngaituo thei ding a nih. Chuleiin chun chungtieng thlir zing ei ta, Pathien Thlaraua inthokin hmu chieng ei tiu khai. Tirko Paula chun thil hmu theihai chu kan en si naw a, thil hmu thei nawhai chu kan en lem hlak, kan en lem si a. Thil hmu theihai Hi khawvela in ropui le ṭha ei hnarhai le ei muhai po po hi sawt naw te kara ding chau a nih ti a hung hril zo hnungin, tirko Paula vekin a thil hmu chu, thlarauva ei hmu chu, chatuon chatuona ding a nih ti hriin, ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm, vana in kuta bawl lo chatuona um ding, kumkhuoa um ding, in nghet ei nei a nih ti hi tirko Paula hin ei thlamuongna ding le hi hnuoia ei lusunna le ei rinumna po po ei intawi theina dingin Lalpa Isu Krista ta dinga a tuornahai po po chu mitkhap kar chau anga mi hril pekin, ropuina chatuona dinga kumkhuoa ei ta dinga Lalpan a mi buotsai pek hi thlir rawp dingin tirko Paula hin vawisuna hi laia fetuhai po po le lusun sungkuohai po po ta ding hin a mi infui a nih. Lalpan a thutak ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen. Pu Simlien a tuhai hun hmang an nuom a, chu chu hun chu ei pek ni raw se. Kan tin, kan tin, kan tin, hmu naw rawh. Zinga thlan nghak ni, ni 11. Hi dar 11 a ṭan ni ta, conductor ding Pu Lalhminglien Khawbung ning a ta. Pathien thucha hriltu ding Upa L Munvel a ni ding a nih. Ani nei ang ka ta. Thlan bawl ka nga ka ti. Chu na sin. A hmang thung suk thei ta naw. Simlien. Ṭawngṭaina hun nei ka nuom a, na hriet thei am ka ta. A lu ei na suk a. Ei ma bak ka khen. Ei inbawl ka mei la sunzawm naw ka ni aw ka ta. Ei ta na thaw. Lai tak chu. Pathien rama thei tawpa rawngbawl tak meu a nih, ama khan an langa ka mitin ka hmu bawk a. La chu eini khawm tuta dama la um a, ei thei tawp a nih. Pathien ram hi bawl ei tiu ti hi ka fe nuom bawk a, chun theinghil ka neina pakhat chu ka mit dam i lo fe ta naw a. Tu khat chu ka ruolnu ka hung lut a. Hung leng rawh ka ta. Iem a ta, hung leng rawh mi ta. Chu chu, nuhmei kan nuom a ta. Zakuo dang i hak a ni ka. Chu mi chu kan ta. Chu lai chu na kai ta ka ti nang kan. I party. Pathien khawma mi ordain a mi hrietpui a. Thingpui le bei man ding khawm dawl naw mei ti. Lalpan ngaituo raw se ka ta. Tuta Simlien bawk leiin. Khawpui bung tieng ban pahni ve ve kan nawr pei mei thei ri inbawl ding. Mei khan a. Saw hun ṭha kan tlusan tukin. In thum ei bawl thei ta ding hi khat nai. Ta ei sakuo hai lak che thla ni a hu zo ta. Ta, e thaw rawh. Hmei thai thaw ding naw ka ta. Hmei thai in chu kan va bawl a. Chu ni khawm chun. An la thingpui te ta, Lalpa ngaituo a. Pawisa la kan party in cheng khat khawm nei lo. Balance khawm um lo, balance naw khawm um zo lo. A tla fawm ka ram ring tawk lo. Thingpui bawl in ni tawk a, ke li ni le. Mei pakhat in zam a nih. Zam tieng dar 1 a kan hmu. Ka mi lo hmu lawk nei chu a va ṭha de aw ta, ka hmu lawk an la ngaituo ding a ni ka ta. Kan ni party Lalpan mal a mi sawm a. Kei chanchin hi ka testimony lem chu tam tak um, ngainuom tak tak khawm, vawisun hrilna chin a. Hril naw ka ta. party party nina san hre nuom deu chun mi lo indawr in ta kan hre ve. Chuonga party Lalpa ram tir kan ni le. Ei chingoi hai lam khawmin khaw ṭhenkhat khat kan fena chu keini kan um si, nangni in ngai ta. Hi taka ka dawnna dam chu, keini chu khawvel mihriem mi dang thei an na. Lalpan chu luiin bawl dinga mi tir kan ni. A ni maw an ti vel. Bawl hlak kan na. Khuoa Bethel-a Thadou nu kan ti bawl an chu kan thlipui vawi ni min vawi sik kan ta. Vawisun in fa nei lo hai pa chu lo va ni de ta. Ṭap khawm, mi thai nun lo thu hril. Hlim takin hi party Lalpan a la ṭhuoi pei, a la ṭhuoi pei ding a nih ti hi mipuihai ṭawngṭaina mi lo ṭhangpui ding kan fiel cheu ka lawm e. Ei renga ngirin Thina Vadung Phela Kristien Hlabu number 313-na sak ei ta. Ruong inthlasuokna ṭawngṭaina pawh Pastor Timothy nei pek a ta. Ei thlan tieng panga report ei dawng hma po chu hla tieng pang khan lai la sak ding a nih ti chu. Ei tlawmngaia ṭhahnem ei ngai ta sa sa. Chu hun hmang nawk ding chun ei fiel thar nawk a nih. Le ei renga ngirin Kristien Hlabu 313-na, Thina Vadung Phela khawpui mawi taka um ti hla lo i sak ei tiu. A ropui zie hril thei ruol lo chu. Chu chun ni sa tlak zan thim a um ta ngai naw. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Chutaka ei Lal dit tak le ei Tlantu chu. A ringhai lawm takin hmung an tih. Chatuonin vana rasi ang khin var an ta. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Cross bula thlarau ei hung ṭhuoi lut ta hai le. A hunga beram ei khum hai chu. Ei Lal lukhum sukmawitu la hung ning an ta. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Ṭawngṭaina nei ei tih. Hmangaitu le mi lunginsiettu Lalpa, vawisun hun ṭha tak el hai mi pek a. Nisienlakhawm Lalpa, mihriemin kan i beisei le kan duthusam ang ni lo Lalpa, sienkhawm i remruotna dang ruol lo Pu Siemlien chunga tlungin vawisun ni Lalpa, nangman i kuom tieng i lo ṭhuoina chungchanga Lalpa, kohranhaiin suna program hai hmangin Inti program siema um chu Lalpa nangma i ṭhuoina le i mi umpuina zarin hmang zo theia kan um ta leiin lawmthu kan hril thar che a nih. Vawisun hin Lalpa kan ngai em em, a ṭhen ta ding chun kan pa, a ṭhen ta ding chun kan pu, Pu Siemlien hi Lalpa, vawisuna ding chun a taksa ruong chu hi lai hmuna hin hmuin um ta naw ni a. Lalpa, a sunghai ta ding chun khawsawt um khawm um a tih. Sienkhawm Lalpa, nang chu iengkim thaw theitu Pathien kan nei che a. A taksa ruong chu hmuin um naw sienlakhawm Lalpa, ama sika ngira, a hmun ruokna po po hluosik ding chein vawizan ti hin Lalpa kan fiel thar tak zet che a. Lunginsiet takin a nau, a tu le tehai nangman thlamuong thar la, Lalpa. Vawisun ni hin kohai sienlakhawm, Lalpa, kan ko kir thei ta lo ding Pu Siemlien chu Lalpa nangma kuom tieng a lo inlawi ta a. Nisienlakhawm a nau le te, a nuhmeihai khawm nisienla an rengin ni khat chu ama kuom tieng an la inlawi ve ding a nih ti hriin Lalpa chu chun thlamuong ding chein kan hni bawk che a nih. Chuong bawk chun Lalpa hi vawisuna ding chun a ruong kan hmu tawp hma tak ding an ta. A insunga inthokin Lalpa kan hei chawi suok ding an ta, lunginsiet takin mi ṭhangpui thar la. Tlan tienga program kan la hmang dinghai khawm, vuina programhai khawm Lalpa, program siema um ang taka hmang thei dinga mi ṭhuoi ding chein kan hni bawk che a nih. Program kan siem insung tienga mihai chu bula inthoka tawp chena mi ṭhangpuina leiin lawmthu kan hril thar che a. Kan hma tieng peia mi ṭhangpui nawk pei ding chein mi sandamtu i Naupa Isu Krista hmingin kan hni che a nih. Ka suoksan ni la tlung ngei ta. Ka suoksan ni la tlung ngei ta, tlung ngei ta. Hmangai lungzawr ka lo. Hmangai lungzawr ka lo che ta hai le. Van khawpuia, van khawpuia intuok kan ti. Aw ka ngai che, aw ka ngai che, aw la ram, aw che, aw la ram, aw che. Hmangai lungzawr hai, hmangai lungzawr hai, Ei sin inrim la, hei zo pha chu. Hmangaihai le Zion ram mawia. Hmangaihai le, hmangaihai le Zion ram mawia, Zion. Hello, te dei la leng put te hal te. Hei ropui de o. Oh, ka pha pha. Oh, ka pha pha. Oh, ka pha pha chu hun ding chu. Oh, ka ngai che, oh, ka ngai che, oh, la ram, oh, che, oh, la ram, oh, che. Hmangai lungzawr hai, hmangai lungzawr hai, Oh, van hoi awm nge. Oh, van hoi awm nge. Chu khawpui mawi ta. Leng hmun ta ni ta. Hnuoi ram hmun ngai lo ni naw. Hmun var sila leng an tlan sa hai. Hmun var sila leng an tlan sa hai. Hnuoi rinumna ram ngai ta. Van hoi awm ta, hallelujah. Van ram te, van ram te, hnena chu in pa. Hallelujah, tin Zion ram a nih, hallelujah. Ropui de. Tin Zion ram. Oh, ka ngai che, oh, ka ngai che, oh, la ram, oh, che, oh, la ram, oh, che. Hmangai lungzawr hai, hmangai Hmangaihai le Zion ram mawia. Zion ram mawia, Zion ram mawia. An lo nei ding. Aw ka nghak hla chu hun ding chu. Hang thlir inla van khawpui khi in ṭhe nawna ram chu an lang. Ei inṭhe ni a hung tlung hin ṭhe nawna ram ka ngai. A tawi ngei maw hnuoi lawmna chu, par angin a chul nawk ta. Inṭhe naw thei ei ni naw maw. Ei lengna an dang leiin. Aw ka ngai ngei inṭhe lova, ei leng nghil nghilna ding hmun chu. Iengtik am hang tlung ve ngei ta, ṭhe nawna khawpui chu. A tawi ngei maw hnuoi lawmna chu, par angin a chul nawk ta. Inṭhe naw thei ei ni naw maw. Ei lengna an dang leiin. Rinum tura ei inṭhe hin, iengtik am inkhawm nawk ei ta. Hnuoi rinum che ṭhe nawna khawpui khawvela ei lo inṭhe hin. Lungkham vangna hlim a um naw, khawvel rinuma hin. A tawi ngei maw hnuoi lawmna chu, par angin a chul nawk ta. Inṭhe naw thei ei ni naw maw? Ei lengna an dang leiin, ei inṭhe a, ei ṭap laiin, van in ropui ka hang thlir a. Inṭhe a um naw ka hrietin, lungkar nghak hlan kan ruok. A tawi ngei maw hnuoi lawmna chu, par angin a chul nawk ta. Inṭhe naw thei ei ni naw maw? Ei lengna an dang leiin, angel thienghlim le ngai umhai lungsietin mi hung umpui ro. Vawisun hin ei hriet tak ang khan, ei unau Pu Siemlien a hringnun khawvela a hmang ding hun Lalpa remtina a suktawp a lo ni tak ang le, Pathien thuin a mi hril angin pila siem chu pila kir nawk dinga a mi inchuktirna le a mi hril angin, ei taksa, ei dam lai huna thil tam tak thaw thei le ngaituo thei ni um inla khawm, pila siem, pila kir nawk dinghai ei ni leiin vawisun hin taksa hi lai hmuna hin insie ṭha dingin le inphum dingin ei hang fe khawm a nih a. Pathien thuin a mi inchuktir dan ang tak le a mi kawkhmu ang taka ringna neia kalchawituhai ei ni leiin, beiseina ropui tak Lalpa Pathienin a mi siem pek, a mi buotsai pek a nih ti hi ei hriet zing ei hang nuom a nih. Pathien thu, ei Lalpa Isu Krista ṭawngbau hei tiem lang ka hei nuom a. Johan bung 14 chang bula hung tiem ka ta, chang 27-na ei tiem bawk ding a nih. In lungril lunginzing naw raw se, Pathien in ring, keini khawm mi ring ve, kei khawm mi ring ve ro. Ka Pa ina umna tam tak a um a, a um naw chun ka hril ta ding cheu a nih. In ta dingin hmun siemin ka fe ding a nih. Chun in ta dinga hmun ka hang siem chun hung kir nawk ka ta, ka kuoma lang ka ti cheu. Ka umna nangni khawm in um theina dingin ka fena ding a lampui chin in hriet ie, a ta. Chang 27-na a chun, thlamuongna ka mak pek cheu hi, keima thlamuongna ka pek cheu a, khawvelin a pek ang cheuin ka pek naw cheu hi. In lungril lunginzing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se. Lalpan a thutak mal mi sawm pek raw se. Lalpa Isu Krista mi sandamtu ngeiin, in ta dingin hmun siemin ka fe ding a nih. Chun in ta dinga hmun ka hang siem chun hung kir nawk ka ta, ka kuoma lang ka ti cheu, ka umna in um ve theina dingin a mi ti a. Vawisuna dama la umhai hi ei Lalpa Isu Kristan ei ta dingin hmun ropui tak, in ropui tak a mi buotsai pek a nih. Khawvela hin lungngaina le lungzikna ding tam tak a um a. Nisienlakhawm chu hmun mi buotsai pektu chun thlamuong takin um ro a ti a nih. Chuleiin chun ama bawkin thlamuongna ka mak pek cheu hi, keima thlamuongna ka pek cheu hi, khawvelin a pek angin ka pek naw cheu hi. In lungril lungin zing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se, a ti a nih. Chuleiin chun ei Lalpa Isu Krista hung nawkna nghaka hi lai hmuna ei sie ṭhatna hmuna hin ropuina nasa tak le Lalpa Pathienin hi lai hmuna ringtu phuma umhai hi a mi la kei tho nawk ding a nih ti hi ei Lalpa thutiem a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Tuhin Krista ei unau Pu Siemlien, ei Lalpa Isu Krista hung nawk pha ropui taka tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina hei nei ka tih. Lalpa kan Pathien, a mi lunginsiettu, hmangainain i sip a, zangaina i sip a, i ṭhatna le i ngilneina ropui tak i mi inchangtirhai kan ni a. Misuol hring tlak lo hrat naw kan ni lai zingin kan ta dingin thil ropui tak i mi thaw pek a, i Naupa Isu Krista pekin kan um ta a. Chu kan sandamna dinga Krista peka um ngei Pathien chun in lungril lungin zing naw raw se. Pathien in ring, kei khawm mi ring ve ro. Ka Pa ina umna tam tak a um a, um naw chun ka hril ta ding cheu a nih. In ta dingin hmun siemin ka fe ding a nih. Chun in ta dinga hmun ka hang siem chun hung kir nawk ka ta, ka kuoma lang ka ti cheu, a lo ti a. Thlamuong um takin ama vekin thlamuongna mi mak pekin, khawvelin a mi pek anga pek ni lo, van thlamuongna thilthawtheina ropui tak le inhlana umhai kan ni leiin i hmingin pakin lawmthu kan hril che a nih. Hnuoi mihai kan ni a, bawsetuhai kan ni a, i ṭawngsie phurhai kan lo ni tak leiin kan thlarau sukhringin um sienla khawm, kan taksa chun thina lo tuok hlak a. Chuleiin chun Lalpa, hi taksa pila siem, pila kir nawk dinga i thutiem ropui tak kan hmu ang hin, kan unaupa hi Lalpa vawisun ni hin hi lai hmuna hin pila kir nawk dingin a taksa kan la sie ṭhat a nih. Hi laia sie ṭhata um hi iengtik amanih ropuina cheng thei dingin sukdanglam i ta, nangman ropui takin i la kei tho nawk ding a nih ti hi thutiem kan hmu leiin i hmingin pakin lawmthu kan hril che a nih. Chuleiin Thlarauvin hi lusun sungkuohai thlamuon la, kan reng hin i hmangaina ropui min hriettir la, chungtieng min thlirtir rawp dingin kan ngen che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le thlamuongna ditum tak chu lusun sungkuohai le hi laia fe khawmtuhai po po kuoma a tharin hung tlung pei raw se. Amen.